السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفات شي كويزين آسيا. نهار جديد ووصفة جديدة، وصفة نتاع رمضان ان شاء الله. اللي غنديروها البسطيلات اللي كيجيو ساهلين في التحضير. نديرهم سومون فومي ومع السوريمي والشعرية بطبيعة الحال. كيجيو اقتصاديين وساهلين وبنان، يعني بسطيلات ديال الحوت بهذه الطريقة. Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose donc des mini pastillas au saumon fumé et au surimi, ainsi que le vermicelle. Donc, une recette très facile que vous pouvez préparer pour le ramadan pour accompagner vos soupes ou la shorba. Donc là, j'avais commencé à préparer et je me suis dit pourquoi pas partager la recette avec vous. Donc là, j'ai le saumon fumé et le surimi que je découpe en petits morceaux. Et puis le saumon fumé, bah, vous prenez l'équivalent de 800 grammes à peu près. Et donc pour à peu près 8 pastilles, 8 mini pastilles. Donc 800 grammes pour à peu près 8 mini pastilles à 10. Donc là, je découpe le surimi. Donc là, c'était ma fille qui découpait, elle voulait absolument participer, donc je l'ai laissé faire. Voilà. دونك هنايا كيما شفتوا معايا غندير هاد البسطيلات لي ميني بسطيلات غير السومون فومي ومع هاد السوريمي كيجيو ساهلين في التحضير، يعني ماشي بداك الحوت، يعني هما تاع الحوت ولكن غادي يجيو بهاد الطريقه مختلفه وكيجيو اقتصاديين وزوينين. وبهاد الكميه كدير لكم كميه كبيره تاع البسطيلات. دونك هنا قصينا السوريمي ودرنا السومون فومي. السومون فومي على حسب 800 غرام ابوبري نتاع السومون فومي. ودرت واللي ما تبغيش السومون فومي تقدر تغومبلاسيه باي نوع تاع الحوت، يعني بحال شي نوعيه تاع الحوت الابيض ولا. وهنا غادي ندير الزيتون كما راكم تشوفوا، الزيتون مقطع هكا طريفات صغار. دونك ensuite سوريمي saumon fumé, olive, les olives découpées, un oignon. من بعد زدت واحد البصيله اللي يعني شلطتها كما كتشوفوا. وفوالا غادي ندير التوابل ديالي. غندير هذا قزبر اليابس، وكنت سبقت ديجا درت شويه القزبر يعني طري. المهم تقدروا ديروا بجوج ولا ديروا غير واحد. فوالا هذا البيرسيل. ensuite درت الملح. j'ai mis le persil, ensuite le sel, une petite cuillère de curcuma. Voilà. Et la sauce soja, donc ma fille va mettre de la sauce soja. On a mis à peu près l'équivalent de 2 cuillères à 3 cuillères. Ensuite on met sur feu moyen et on mélange le tout. من بعد ما درنا ديك لا الصوجا حتى هي وخلطنا هكا ودرتها على النار مهيله وبقيت مخلط. يعني ان فوا طابت درتها تبرد على خاطرها. ودرت هنا وجدت ديك الشعريه، يعني الشعريه غديروها وغديروا ليها الماء طايب وغتصفيوها باش ما بالماء، ومن بعد غادي نقطعوها. ensuite j'ai pris de la vermicelle, donc la vermicelle chinoise que j'ai mis directement dans l'eau bouillante. Et une fois qu'elle est dans l'eau bouillante, ben vous la faites passer dans une passoire. Et à ce moment-là, une fois qu'elle est bien, donc une fois que vous l'avez mis dans la passoire, ben vous la découpez en petits morceaux. Et on va mélanger donc cette vermicelle à notre mélange de saumon fumé, surimi. J'ai rajouté un petit peu de la chili thaï pour relever le goût, pour ceux qui aiment bien le piquant bien sûr. Si vous aimez pas trop le piquant, bah vous mettez pas. Voilà, on mélange le tout et on va commencer à
Ah, j'ai rajouté de la mozzarella. Donc ça reste un choix. Vous pouvez rajouter du fromage ou pas. Donc c'est au choix. Moi, c'était pour les enfants. Et ils aiment bien le fromage. Et on va passer, donc voilà, on va passer au dressage des pastillas. Alors, je vous montre l'astuce. Pour faire les mini pastillas, vous allez prendre un bol. Et c'est grâce à ce bol là qu'on va pouvoir avoir des pastillas de la même mesure déjà. Et puis voilà, ça facilite le travail, hein, ça va très très rapidement. Donc là, j'ai pris le bol, j'ai badigeonné de beurre fondu. J'ai fait pareil pour la feuille de pastilla que je place dans le bol et on va mettre donc la farce et on couvre. دونك كما شفتوا معايا من بعد ما خلطت ديك الشعريه مع ديك الخليط ديالي، هنا جبت واحد الغرفيه وجبانيه دهنتها بالزبده ودهنت ديك الورقه نتاع البسطيله كما شفتوا معايا، وجبت ديك الحشوه درتها في الوسط وغادي نجمعها ديك الورقه ديال البسطيله. راه طريقه سهله ويعني ميم المبتدئات يقدروا يصاوبوا هاد لي ميني بسطيله لرمضان ان شاء الله. يعني ساهلين ماهلين واقتصاديين. فوالا، وتجيبوا واحد الصنيوه اللي غتوجدوها تبقاو ديروا وتحطوا فيها، تحطوا في الصنيوه ديالكم. يعني هذه غادي طيب الفران. On refait la même chose, donc je vous ai montré encore une autre. Donc vous étalez vous badigeonnez donc la feuille de pastilla, vous la mettez dans un bol et au milieu on mettra la farce et on couvre. Très très facile, donc la technique est très très facile. Alors voilà, même pour les débutants et les débutantes, ça va être très très facile, Inch'Allah. Alors n'hésitez pas à partager la recette et à vous abonner si ce n'est toujours pas fait. Donc ça va être des recettes, Inch'Allah, tout au long du mois de Ramadan. Chaque jour une recette. Et puis ça va être toujours pareil en arabe et en français. Donc là, je suis en train de faire la déco de mes pastilles. Vous pouvez les laisser comme ça ou vous pouvez faire. Donc ce que je fais, j'ai pris 2 feuilles, je les ai enroulées sous forme de cigare. Et donc j'ai découpé à l'aide d'un ciseau dans le beurre qui me restait. Et voilà, je les ai mis par-dessus. Ensuite, je vais décorer avec de l'emmental et du surimi. Après, vous pouvez mettre du fromage, enfin ce que vous voulez, hein. Après, c'est chacun sa déco. Voilà, je suis passée à la cuisson. Donc j'ai préchauffé mon four à 180 et j'ai laissé cuire en haut et en bas. Et on obtient de magnifiques pastillas bien croustillantes que vous pouvez déguster en famille. فوالا كيما شفتوا معايا راه الطريقه ساهله ماهله. درت هذوك البسطيلات وقطعت هذوك الورقات اللي بقاو لي وديكوريت بهم كما راكم تشوفوا الفوق، وزدت لهم شويه الفرماج وشويه السوغيمي. المهم التزيين كل وحده تبقى، يعني كل وحده تدير داكشي اللي تعرف وداكشي اللي عندها في المنزل بطريقه سهله. وجدنا بسطيلات اللي جاو بنان فريمون، ترفقوهم مع الشوربه او الحريره ان شاء الله في هذا الشهر المبارك ان شاء الله، اللي يدخل علينا ان شاء الله بالصحه والهنا وطول العمر والمغفره للجميع لينا وليكم ان شاء الله. فوالا قسمت معكم الوصفه نتاع اليوم اللي بسطيلات بالسومون فومي والسوريمي كيجيو ساهلين في التحضير، يعني دغيا دغيا كيوجدوا وكيجيو بنان. وان شاء الله تعجبكم الوصفه. واللي مازال ما تشترك مرحبا والف مرحبا، وديروا معكم لي بارطاج ولي لايك. والسلام عليكم.